Сәләм, ҡыҙҙар! Сәләм, Альбина! Хәлдәрегеҙ нисек? Яҡшы. Бына инде, ҡыҙҙар, гимназия участкаһында эш ваҡыты ла килеп етте. Каникулдар үтеп тә китеп бара. Ә көндәрегеҙҙе нисек үткәрәһегеҙ? Беләһегеҙме, нимәләр генә булманы? Ә, мин көн буйы һеҙгә һөйләй алам. Юҡ, көн буйы һөйләргә кәрәкмәй. Беҙҙең әле сәскәләргә һыу һибәһе бар. Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ, каникулдың бер матур көнө тураһында һөйләп үтәйек. Әйҙәгеҙ, мин беренсе. Йәй көнө мин олатайым менән балыҡ тоторға яратам. Шул көндәрҙең береһе тураһында һөйләп китәһем килә. Инде күпме тырышһам да, балыҡ ҡапмай ҙа ҡапмай. Өйгә ҡайтып китәйек тип һөйләшеп кенә бөткәйне, ҡармаҡ шул тиклем һелкенә башламаһынмы? Мин шәберәк ҡармаҡҡа йәбештем. Беләһегеҙме, ҡыҙҙар, мин ошондай балыҡ тоттом. Алай икән. Ысынлап тамы? Эйе. Һин бында бүрттереп ултырма, Альбина. Эйе, ысынлап та. Ә бына беҙ Ленара менән еләк һәм төрлө шифалы үләндәр йыйырға яратабыҙ. Беҙ игеҙәк булһаҡ та, беҙҙең теләктәребеҙ һәм хатта эскән сәйебеҙ төрлө-төрлө. Мин, мәҫәлән, шәберәк эш башҡарам. Шуға күрә лә мәтрүшкә үләне менән сәй эсергә яратам. Ул миңә көн буйына көс бирә. Ә мин тынысыраҡ. Мин һары мәтрүшкә үләне менән сәй эсергә яратам. Ул тынысландыра, ә еҫе иҫ китмәле. Төрлө булыуыбыҙға ҡарамаҫтан, беҙ Линара менән икебеҙ ҙә еләк йыйырға яратабыҙ. Бер көндө шундай матур аҡланға барып сыҡтыҡ. Унда еләктәр бына ошондай ҙурлыҡта ине. Шулаймы? Вәт бында ҡыҙҙар арттыралар. Еләк алма түгел бит шундай ҙурлыҡта булырға. Ярай, ышанмаһағыҙ тағы. Ҡыҙҙар, еңешмәйек әле. Эйе. Беләһегеҙме, әгәр ҙә беҙҙең Башҡортостан Республикабыҙ шундай тәбиғәткә бай булмаһа, бер ниндәй матурлыҡ та булмаҫ ине. Ә мин ошо матур тәбиғәте һәм тыуған республика менән бик ғорурланам. Походка йөрөргә яратам. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ, мин унда нимә эшләйем? Бер ҡасан да белмәйәсәкһегеҙ. Нимә эшләйһең? Һөйлә инде. Мин унда үҙемдең йәнһүрәтемә рәсемдәр, эскиздар әҙерләйем. Минең йәнһүрәтем тәбиғәт тураһында буласаҡ. Һеҙ күҙ алдығыҙға килтерәһегеҙме? Бер ҡыҫҡа ғына йәнһүрәт төшөрөр өсөн 3000-дән ашыу рәсем төшөрөргә кәрәк. 3000 һүрәт? Ысынлапмы? Эйе, ысынлап та. Ярар инде, еңешеп арыманығыҙмы? Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ һөйләшәйек. Альбина үҙенең иң ҙур балығын тотоп алып килһен. Беҙ Линара менән тәмле ҡайнатма эшләйек. Ә шунан инде сентябрь айында осрашҡас, Кәмиләнең йәнһүрәтен ҡарай-ҡарай, тәмле ҡайнатма менән мәтрүшкәле сәй эсербеҙ. Дуҫтар, һаҡлайыҡ тәбиғәтте, яратайыҡ тыуған илебеҙҙе. Кәмилә, Гөлназ, Динара, Альбина, Рәмилә, Линара, Бәләбәй ҡалаһы башҡорт гимназия интернаты, Тамыр селтәре, Талтау хәбәр өсөн.